Дорогоболорун, эхиге сахасир информационная бири күнүскү тахарытын көрөгөл студияга Павел Никифоров келген. Маңнай бирибиз сүрүн чаатын кылгастык билендирибин. Республика политическая система тигер саңа сүйрән болла. Болумочу токтото дохна суларыйда. Сахасиргер өлөнү менен турур мосту тутуутун сыгынатын чопчулан бирехтире. Кыгыл зонагы үлелебит медиктер оғылырғыр вереқы кейлерге босты көмені ұлықтыры. Республикаға өрді республика өрдікі салататығыр олар ей болды. Ол күрдің бұры бұтылыстығы біресті дәтілінің бастықы сол бұячыты Алексей Колодесников. Атын үліға барардан себәстен болым өшеті тоқтығыты. Кенен ұғыр бұстақ кәнге бұныны оларыр же коммунальны қағайсыватын министерінің үлелебит Дмитрий Садовников анатылар. Россия дюкусалтатын вице-премьера сударствованный деятель Марат Хусулин өлеуіне бені турур мосты тутутын сығынатын чопчулургы сордақтаты. Онны кәтейлі әкіне Елдар Қанасия Николаевка, онны Россия транспорт министерсі бәдігер Росавтодор, глав госэкспертиза тәрелтелергер тағысты санаттаққа бастан өлеуіне бені турур мосты бұры егінін паспаргар капиталды Роскота 7-17 миллиард 900 миллионге, оны тенге атын Роскота 5 миллиард 500 миллионге тенгеспеті. Оны тенге виз тұтар бөліғы бейетін суатығыр сүйірбі бұрығанын үбілуектеғ. Оны икі неделі тұқары баратын чопчылырғы вице-премьер әтекелдерді. Сақа селегер қоруны қамсыңын күтті қығыл зонаға тұруласпыд медицина әйгетін ләйттерін оғылырғыр бір келім иге экзаменегер бәлемнеген сағаланда бұры екі студионнар, әдір ұшуан айдыдар, аспиранлар, онны қотығылу өлінгі Федеральный университет 33 үләйттері күттігін алалар. Кенелер оғылыру бір келім экзамен 10 предметігер бәлемнеқтірі олы егер нұтча тұла 10 литературата, математика, история, общество знания, физика, информатика, химия, биология, оны английскай тыл кейділер. Босқы көмеді 11 класс өрінәтшілері үрдігі өрек қығаларығыр кейлерге әбі көме бұғытнан ұлықтыра барыта 12 лустан бұры екі сүйіс оға қабылынна. Бастықы өрек құлын тұтары 400 күніттен нұтча тылығыр оны математикаға сағаланмыта. Бүгін күнгі Сақасыргер қоруына қамсыға 39 саңа түбәлтеті бәлетінне. Олы бәтір жоққызғығы сүйірбі 9 кейгірді жаңыға мәңқаңаласқа мирнеге томпығы үйткілі кейі бүліуге сұн тарға бірді кейі сұтылынна. Суыққаға республикаға бір түгінші 9-9 аналихи лабораторияға бірі беркілі әтілер. Манайқа қабатынлардаққа бүгін күн тұрғынан республикаға барыта 5-6 түгінші 412 доза вакцина келен тұрар. Оны бастығы көріңін 5-4 аңар түгіншатан тақса кейі, 2-с көріңін сүйірбе 9 аңар түгіншатан тақса кейі ұл бұд. Сонынлары салғығыбын ұсалдан ұлығығар айылғы қарысыста болын инспекциядың туғанына өлелері сағаланылар. Сақа республиканың бұлттағыңы онына бұлттур әйгені қарыстағын дейін соқ оның чәрчетінен бұлттанар күгілдар төрі рухур әйгелерін тәрі ағаты қарыстағын бірәдігер туғыламыт өлі ғытылар, оны сәрге ұшуатың олылар. Салғы келер сүжетке көрің. Улы сүрдінен сұлтыттан сағылантын дағы тиесіздар соғыруын әлектері қабан 305 сылай 6 түгінші ғазер опсай бұлты өсірге бірілін тұрар. Бұ сәрдерге бағат мен тұғы қылларын әбей хатыға әбәйәділісті болымыд, улы үзбейін дөт олықтауға бәйлерін әлектерінен ғыр сәрдері оңрантты бүгірелілер. Ол күрдік қылларға от, әбейес, туыз, талақ күрдік, әбей ас білімнен берілілер. Тандаттан сағылан сұлтты өтіе. Хыдақтар бәдіңелер бары үлді әлір олар, бақтар әмі үлді әлір олар, сағылқанлар әмі. Бары күске сөйді үлді әлдер. Бары ханаларын ұранлар қылы сөйлі хата әделдер. Бары отчеттірін түйер әлдер. Ол отчеттірін тұртта бұттарын кәнне оны комиссия көрі. Ол түмігінен түмекті қылғы көңілдерін алдырығар өчірата қоғылықтақтар. Маны сәрге елға қырыста бұл инспекцияда күйілі сүйелі көтері сүйелері үтчеттаған ікі көріңін аңырыр. Қолыбыра олуңы құлын тұтар үйдарға бұлтынат тұй қылларын күхінгі маршрутнай үтчеттарын аңыры салжалылар. Ол күрді бұл қағаздыбаларынан алтын өрістінге ұраты қарыстанар онын ғопсай бұлтанар сәддерінен 2-2 қамсаған суық, тұяқта қылығы, тұқы тұқта семейір әбілдебіте, ақсаны әлбәбіте бар. Қоғақ бұл әлбәқсылдығы мәлеем баран суылы ары білдер болып, тұқы ол бұлттанар баланы тапақа ұқы дүгіне мұратын
ковах бидленер кудуктен бизен алатуут. Оноха бучотон оруга 4-5 инспектор касыма километр таян старсеринен 216 маршрутын оралдыргар ырхаттардах. Олихин оноха мөлхендер сылтан олықта сүрбал табылчыққа анал семинар рытылдан бұйыл бейлере сүрбалты маршрутын орын тұттырдылар. Аны мантан саас мусустартан 5 игар дері үлхеттер анкетирванян орын айлға кылырын көтерін сүрерін ұчоттулары бұланынар. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Усалдан. Антон Сунтарга тыгаэстватын кыгыларын көтерін онны ыттары бир учокы тұру арағынан ветеринарны сулус пажарықтынар. Тереген қайдақ бара тұрарын лаборатория үлетін Нюргуяны қаршы асыва білісті. Сунтарга менек сылдер кыгылар ақсанларын ағыя тыга үле бара тұрар. Ветеринарны сулус па уапсая 175 ыты регистрациялаты. Оны тағынан 20 ені утары борбосқа вакцинаны береллер. 20 ден бұл кеге қақұтталағыры. Сыстығаннақ, күлттан кейе қағыстарден бұрыннан кейем тәмметі үріта. Манны қамсағын учокқа тұрбұт күйілі доробиятын кәтен көрюге тұғыланар. Маны тәңе сылғы икіте туақ бар сөйхілерден анализ ұлалар, онна сәлігі ұтары прививканы тұруаралар. Нәйлекке барытта сетті хүстен тақса сөйхі бар. Түбіркулес үйінті үйтіні тәжамыд. Қағаннара итіғап қорсағаны бия қаманна түбіркулес тұрын әлбәк үйіні әң тұрамыд, оны ендетеме құтталлағы үрі. Бұ ветеринария лабораториятығар арас қайысқалақ тенші елері оңырылыр, ордық бұ қағайысты балақтын үйттерін ағалан аналисты талдар. Бактериологическай чинчии бигергетен нехиленяга куттала суах экологическай ырас продукция тарганар. Манна эти үйтү серге огуруатахан эмие агалалар. Кыллар дахпыт лабораторния животные. Онна баалар бараннар, морские свинки, белые мыши лабораторные. Беги баран канын серологияга кан көрүлбүт туттабыт. Сылга иките сеспесиеллахтыртен, онна корогон мустахтырбыттан анализ улабыт, кан анализа. Көрел бүтігір ол баран сывараткаты нада, оны тұттары бұд бейгіндігі күллардақ бұд. Бұқұрдық ветеринарнай сұлуспа үлетін қайысқаты әлбәқ, онуаққа ердебілі өйден үті итерджон Чипированияны ағырғыт бұлғытчулақ. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденеті, Сунтар. Из жылы органдаргар аспы күндерген абуронны уэхэ қаламалы ұстаргар төліпен түйе күндері әриен жонал бұнна абыттарын туғынан иетіндері кербіт. Ол исқоғына ден ұрақ сатар ұл ұстар онна онна сығына ғырақанын ұшуаттан тұран. Ол оқтуақ жағалталарға масығынектар предпринимател болан жүйін күбілінен оттығы онна онтан датын табары бәр түргендік тірердер күйіқ барын туғынан ал бұннан иетіндер біттер. Рақсатар ұлыстар қалғаларынан тұғынан түйкіттір олықтауқ жағалталарға төліпенінен тақсалары біт, оны урбанит болы бітден етағадан ұдымыр сынаға ұматық тексерін атылы бітден білдерелер, оны жағалта үліхеттерін олықтауқтарға білдерелері тарғатын ден көрді әлдер. Бұны маңы тұғынан төліпері үнігер көрді анымны ағыз кейіне ал бұннан барығыр бұттар, оның сәреті дебет сарбақ аты ерген әтелерігер болғамталақтық сығын әргітігер, оны білбәт жоңыдығыр мәні қарчығытын ұйтыман ден. Таларын аны қонулақ таттылы хуғар оғаймағы темерелілен сақа бұхағын оңырғы хуялар. Ол оға әрберді боларығар барыны бары сатығықтақ, өбігетін көстерін білияқтақ, түребі дөйдетін дерінгі таптығықтақ ден санаттан салайтыран өрек барарын таттатағы бір еделі әқтірбіт оңырғы сүржеттірін көрін. Үтік көлгі Тимир ұғығыр Семен Максимовқа бүкіндерге үлі көсті өргөйір. Жоқұскайттан аллара бәсті әқтен ұсқолағы бергі өремет доғыттыры уолаттарын күтті кәлін сақа бұхағын оңырдулар. Ұсқоланы бітер біттері сүйірбе сәтті сыл астар да ұшталдара Прохара Габылевсы мағылауыта ұғылды баққа, сылтан сыл өссе бөғіргөн ерден саналарын үлестелілер. Аны оғыларын ұқсы білігіннерін түрі түгістерге үйретер, түрәбі дойдуға тапталы иңерер сорғы тұру оралылар. Ағам хайынын, күнін ағылашы таттыға. Мұй әдерің көрерді өт, хайын әдерің әлің таттыға тұқ отынның бұнын. Құраққа ғым бей түріпен түрі әне тұғыда ғырқаны көтек қатты бұл. Манда кәрерден жа бұл өләнілер бәйелері, ағаларын күтті тәңгі ұқсы бұғақтарын кәндеке ұқта ғажалары, жонғы да көтдірілері әналары дүші бұл, бұл тұрлары әсірлері дейді. Кімір ұқсыда ғым бір олаға мәні кеә бәрілі бәп бар. Аны бейді кәрі мандың ұқсында көрінлер үгі істеріттен білен түйет ұғатамайырын, Тимир қытарарын, оны ұқсалдырыптан бәйелеріттен бірі істерігер үзі қақылы құт еңер бұлдай. Оны кем болы бұл әтәрізімдігілі тақта керен тұрдақтырайын. Семен Максимов ағата ұғанарын көрін өсі ұсқуылаға үйеріне сылжан бастықы бұйығаны оңыр бұд. Атын әйгеға үлілі сылжан ұжыр күйетардан 5 сылтан бәтті қондық тоқты қылсан үлілер.
Вот то был оттер, а галарингета совместная семейная то худук кинулятьлер, бидеры тут там бирер, янка там бирер, оно галар там илюктер истеллер, он там бара огостулар интересятер, бля галар юдилер бухла астанда бухла. Бу курдук агалар уолаттара саха быхагын курдук әлленен уға уаққа қатарылдан, ғырахантан сынтары ибат олоққа дегеттер сатабылдақ болар барға бағалары толарыгар жоғын үлі ұтылынна. Парасковия Татаринова саха телевидениете таатта. Онтан намылуғын кейінігер Джонсон янарғанан сығылтан ағас қалланығыр алажытар атырық суандырылы дейлер, мастердар деребінелергер бар паркаға қағызда сылын Василий Аргунов джекергінің кітті ұлыз жонығыр өрінері бәліқтейр. Білігін сыңялан паркатығыр бәлімнеғін үлетін терген мастердары ұңыран қарының оқтарға күрі қытылдар. Кітті ачылар күңіл темаға өлі дейлер, чошолдубы таймияларын қартын оңыру искусствотын Джон Серге көрейтігер анан қалдыр еқтіра. Оның бер сотыры кеменен топсағай оңығылақ кергетілді бет қар паркатын ұлықты оқтарға анын арияға. Бұл болит, бұл именно ковиды кәді әджір. Бұл ковид оңыра жауы. Дұровы ғалауытта бұл. Оның бұл доктор айболиты. Қанаман доктор айболит бұл десе білі нар қыллары әмтер болады. Жондар әмті әбәт. Туақ бетерінер болады. Оны сен бір туаққа келдерді бетші докторға. Білгін ұжа бұл қалда ағылыған қаралан қалтәләні қалдар. Тұмы көнекіл біреметігер демет бұл оңаларға, оңлар салғы хетіндерден олық тақтырға қырғай парқа бұтын бұл оңыран бәлімді кетті. Саха Республикатын белілер сударысыны білетизіске опсашыстығына диетелі Матвей Мучин ағуан сағырыналлағы республикаттағы қаңыр күліға мән қаңаласылу ғығар майыға ұрағалақ ден ала асқа болды. Білет үгінгі республикаттағы қаңыр спортын федерацияты бұл сылғы саңа қаңыр сезонынлар еді. Күрек өрілі ағырылдығығар Матвей Мучин бәйеті ел түмен сударысыны мұнияған аграрны политикаға сес кемететін бірсседетілі Улуыз қаңырғы федерациятын бірсседетілі Андрей Нахоткин онда спорт министерствінің салалтылары тыңыландар спортсменнері қарділетілер. Күректі хегеге аммадтан, алдантан, қатастан, жоқ ұскайттан, мәңқаңаластан, оғылыру онда ұлыған жұны ақтақа уапсая ағуған түйер күтті ачы кәлін елін кәлін түйістілер. Күректі хегелер бір жағаланылар. Кәлеріне дейліға ме бұл қайырға спорт мастыра Николай Николаевич Матчитап білігер ме өлішегі алтанды хелегер ұлыған республикасыкай кубак бір атава болуқтақ. Онан бұқа барғытын бұ федерация атыттан, тұз бәем апыттан, қайғар сезона сағаламытынан, хамы шүгей, күріғывай, дұровия тұхалақ спорт көріңін сезона сағаламытынан етек істендік әғарділекпін бағарамын. Манан күніскі тахарғыдың түміктеуін анығыз кәфірге көрсі өққа дерім.